Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai, chyeju hte hpring tsup ai, manap rai u ga, ngu na yawng hpe kalang bai shakram ai re. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte dai ni ndai hkying dan du hkra, asak hkrung na chyeju hpe hkam la lu ai, Karai Kasang jaw ya ai laksan chyeju rai sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu galoi mung n lap ga. Rai yang e, dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, shi ra nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shinggyim masha shada da hta pyi naw gaw, anhte hpaw nga ai ta nga jang e, kanu kawa ni rai yang, tinang a kashu kasha ni hpe byin shangun mayu ai, kasha ni a ntsa hta kanu kawa ni a ra sharawng ai lam nga ai. Dai majaw, dai ni nkau kanu kawa ni gaw, tinang a kashu kasha ni hpe, tinang ra ai hku byin wa hkra, tinang byin shangun yu ai de du wa hkra, lam amyu myu hku na shakut ya ai kanu kawa ni law law nga ai. Rai yang e, ndai mabyin hta nkau mi gaw, kanu kawa myit ra ai lam hpa baw re ngu hpe chye na nna, kanu kawa myit ra ai lam hpe hkan galaw ai, hkan shatup ai kasha ni nga ai. Nkau mi gaw kanu kawa ra ai lam hpa baw re ngu hpe chye timung, kanu kawa myit ra ai lam hpe n hkan ai sha, tinang myit ra ai hku na asak hkrung ai. Rai yang, ndai lahkawng hta hkam la lu ai hkam sha ai lam ni shai mat ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang shi ra sharawng ai lam nga ai. Dai ni anhte langai hpe kamsham ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai, anhte a ntsa na Karai Kasang yaw shada ai, Karai Kasang ra sharawng ai lam nga ai. Shi ra ai lam gaw hpa baw rai ta? Dai ni asak hkrung ai mungga hta gaw ning nga tsun ai. Timote kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 kaji 4 hta gaw, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai, hkrum lu nna tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Karai Kasang anhte a ntsa hta yaw shada ai, Karai Kasang anhte hpe byin shangun mayu ai lam ndai ni ndai rai sai. Shi ra ai lam gaw hpa baw ta nga yang, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, masha yawng mayawng, dai ni mungkan kaw nga ai masha yawng mayawng gaw hkye hkrang la ai ngu ai, Madu Yesu Hkristu galaw ya ai, anhte a matu gawng malai si hkam ai, anhte a matu gawng malai makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta si lu hpe awng dang na hkrung rawt wa ai ngu ai, Yesu Hkristu galaw ya ai hkye hkrang la ai, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la ai amu hpe, dai hkye hkrang la ai lam chyeju dai hpe masha yawng mayawng lu la na hpe Karai Kasang ra ai. Ndai lam hpe anhte hpe tsun shangun mayu ai. Dai ni asak hkrung ai Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe sakse hkam shangun mayu ai, tsun shangun mayu ai. Dai majaw, dai masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na lam hta, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw jai lang mayu ai. Dai Karai Kasang a kabu gara shiga ngu ai hpe anhte langai hkrai hpe Karai Kasang gaw tsun shangun mayu ai. Bai na hpa baw naw tsun ai dang yang, tengman ai lam hpe chye ai kaw du lu hkra i. Dai tengman ai lam ngu ai Karai Kasang a mungga, dai hpe chye chyang ai kaw du lu mu ga, Karai Kasang anhte ndai lam ni mahkra, anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe galaw na matu Karai Kasang ra ai. Shi ra ai, anhte a ntsa hta Karai Kasang yaw shada ai lam de, anhte a ntsa hta Karai Kasang yaw shada ai lam, dai ni ndai rai nga ai. Rai yang, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta Karai Kasang yaw shada ai, Karai Kasang anhte kaw byin shangun mayu ai lam hpe, dai ni anhte galaw nga ai kun, n galaw nga ai kun ngu hpe, anhte langai hprai gaw atsawm sha dinglik yu na matu re. Dai ni ndai hpe tsun yang, kalang marang masha law law wa gaw, nawku hpung masha ni law law wa gaw, hpa baw tsun ai ta, mungga tsun na, kabu gara shiga tsun na matu gaw, hpung sara ni na lit re ngu hpe sha mu mada mat ai. Dai gaw dai hku n re, dai ni ndai Karai Kasang a mungga mai kaja lam hpe sakse hkam na tsun na matu gaw, dai ni Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham da ngut sai, kamsham ai kashu kasha anhte yawng a bungli kaba re ai. Dai ni ndai hpe hpung masha ni law law wa gaw, kamsham ai kashu kasha ni law law wa gaw n tsun ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe masha ni hpe n na shangun ai, n tsun ai, n kam tsun ai, tsun na rai n kaya ai, n gwi tsun ai. Ndai lam ni dai ni anhte kaw byin taw ai. Dai majaw dai ni ndai ahkying ten du hkra dai ni anhte a makau grup yin ni n galai shai ai. Anhte a makau grup yin ni Karai Kasang a mungga n lu na taw nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hpe na da sai nang sakse hkam na matu re, tsun na matu re. Dai Karai Kasang a mai kaja ai lam ngu ai hkye hkrang la ai lam hpe hkaw tsun na matu, Karai Kasang anhte langai hprai a ntsa hta ra sharawng nga ai. Tengman ai lam ngu ai mungga, dai ni mungkan kaw nga taw nga ai, anhte shinggyim masha yawng hkra hte gaw, dai Karai Kasang a tengman ai ngu ai mungga hpe chye chyang lu na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai Karai Kasang a tengman ai mungga hpe chye wa lu na matu mung, ndai hpe dai ni anhte kamsham sai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, ndai lam hpe sakse hkam na matu re. Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw dai rai nga ai. Rai yang, dai ni anhte gaw Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang anhte a ntsa hta byin shangun mayu ai, anhte hpe galaw shangun mayu ai lam hpe gaw, dai ni anhte ni shingdu kayin da ai, anhte n galaw ai, n chye jahpai hpai ai. Dai ni mungkan lam hte seng ai tinang a myit ra ai lam hpe gaw law law dai ni anhte aten jaw ai. Mungkan lam hpe gaw anhte n chye yang chye hkra sharin la ai, n chye galaw yang chye galaw hkra anhte ni hka ja ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe tsun na lam hta rai yang, kabu gara shiga hkaw tsun na sakse hkam na lam hta rai yang, i ngai n chye tsun ai, i ngai n chye galaw ai, i ngai n gwi tsun ai, dan nga na dai ni anhte Hkristan ni law law wa gaw Karai Kasang a mungga tsun na sakse hkam na hpe yawng hkra de gaw nyet kau ai, nyet kau ai. Rai timung, mungkan a hpaga lam ni, mungkan a lu lawm lam ni, mungkan a lam ni, tinang a myit ra ai lam ni rai yang gaw, dai ni anhte n chye yang chye hkra hka ja la, sharin la rai na, anhte galaw ai. Rai timung, Karai Kasang a magam lam hta rai yang gaw, dai ni anhte n chye ai, nga na nyet kau ai. Chye hkra gara hku galaw na, ngai lu tsun hkra gara hku shakut na, Karai Kasang hta gara hku ngai n-gun la na ngu hpe anhte ni myit n shang sha ai. Dai majaw Karai Kasang myit ra ai lam, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe dai ni du hkra anhte ni atsawm n lu galaw shi taw nga ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni Karai Kasang anhte a ntsa hta ra sharawng ai, shi ra ai lam gaw hpa baw ta? Nang ja gumhpraw tam na alu law law lu bang na hpe Karai Kasang myit n shang sha ai. Karai Kasang a mungga n na shi ai ni law law hpe Karai Kasang a mungga na la u ga, nang galaw ai lam hpe Karai Kasang myit shang sha ai. Dai majaw dai ni anhte ni masha ni mungga gara hku na na, Karai Kasang a mungga hpe n chye shi ai ni, Karai Kasang a mungga hpe chye wa na matu, anhte gara hku ladat hte, dai ni Karai Kasang a magam lam hta shang lawm na ngu ai hpe, dai ni anhte grau madung da na n-gun dat ga, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu na, Karai Kasang ra ai. Dai hta n-ga, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu na matu mung, Karai Kasang shi ra nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hpe tsawra ai, anhte hpe hpan tawn da ai Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, dai ni masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na matu, dai tengman ai lam hpe chye chyang lu na matu, Karai Kasang ra sharawng ai. Dai majaw, Karai Kasang myit ra ai lam hpe, dai ni anhte langai hprai hkan nang let, hkan sa let, anhte galaw ga, ngu na n-gun jaw mayu re. Mi sha tsun mat ai ga shadawn hta, kanu kawa ga hpe madat mara ai, kanu kawa myit ra ai hpe hkan shatup shadik lu ai kasha hpe kanu kawa grai shaman ya ai. Kanu kawa ni shaman ya ai, shaman ai ga, shaman chyeju gaw, kashu kasha ni a ntsa hta galoi mung dik ai re, grin ai, kaja wa chyeju byin ai lam re. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a myit ra ai lam ngu ai, Karai Kasang ra sharawng ai, shi ra ai lam hpe anhte ni hkan nang hkan sa, anhte ap nawng ai, anhte galaw hkawm sa ai rai yang, anhte galaw ai lam mahkra, anhte du ai shara shagu hta Karai Kasang a chyeju gaw galoi mung n dinghprut ai, nang hte rau galoi mung rai nga na re, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, shi ra nga ai, hpa baw ra ai ta nga yang, anhte langai hprai Dai Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang a galaw ya ai chyeju tara lam ni hpe hkaw tsun na, sakse hkam na, masha law law hpe mungga na shangun na lam, Karai Kasang shi ra nga ai. Dai majaw anhte langai hprai mung, myit hkrum myit ra hte, na a bungli, nye a bungli ngu na garan ai lam n re sha, ndai bungli gaw nye a bungli nan rai sai, anhte yawng a bungli re, nye a bungli madung gaw ndai re, Karai Kasang ra ai lam rai nga ai, ngu hpe, dai ni anhte langai hprai hkam la yin la let, gaja wa, na a marang hta masha ni mungga na u ga, na a marang hta masha law law wa hkye hkrang la ai chyeju hkam la lu u ga, na a marang hta masha law law tengman ai lam hpe chye chyang ai kaw du lu u ga, anhte langai hprai gaw rau sha, Karai a myit ra ai lam hta luhkrip ra ra, rau sha jawm shakut ap nawng daw jau sa wa ga, ngu na mungga kadun mi hte n ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya let, dai mungga kaw rawng ai shaman ai hte chyeju gaw, tut nawng e agrin nga u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai.